pengetesan untuk mixer Sani yang X Morowali hasil perbaikan. Nah, kita tes dulu nih. Ini sementara kita tes dan kelihatan apa yang kurang. Kita test drive dulu. Isi angin dulu, anginnya lagi kosong. Jos nih, jos. Tes pengereman. Mantap. Yo, coba mundur. Maju. Tinggal pengetesan putaran gentong ya, kita tes.